Boru ni Tuhan, on siporiban, uli ma sai burju tahe. Oe Birong, bereng babangkon mangkatai da. Aha pola haru berengonku babam mangkatai? Babam pe holan na mangubit-ubit do songon ihur ni manuk. Holan na mangota do diboto ho, holan gabus do diboto ho. Marangan-angan, marangan-angan, arian nang di borngin an. On do didok na madabu holong, ai rohangki marbunga-bunga. Tolong ma tulang, tolong nantulang, asa huririt paribanki si boru ni tulang. Yehe. Birong, mamuntar batu ni e. Aha antoanmu i au? Bege jo so hulean tu ho karejo, daripada mamuntari batu ho tiap ari. Karejo aha ro, tor dokkon ma. Tangihon da. Oke. Ho kan selama on artis Sidempuan Dubing do ho kan? Alai kan Sidempuan Dubing sonari kan lagi so do syuting. Jadi makana ho isuru ho mangantup batu sonari. Daripada so ho, lebih baik ma dohot ho tu au artis ni Batak Channel 8. Bah, mantap ho dison, sude angka artisna sejahtera do sude, mangallangi do. Ah, sahali syuting iboto ho do, sahali syuting iboto ho miliaran. Bah, bohimna hira bohi ni bodat on. Bodat on ubaonna ibentuk gabe ganteng. Kulitmi paia sude gabe bontar, bontar hian ma ho, ganteng hian. Nga hutanda ho pisang, nga hutanda ho pisang, mulai na jolo unang pola margabus ho tu au. Bah. Ai mangantup batu pe hami sonari tambahan do na sai boto ho, ibayar on, ibayar sai boto ho, tambahan do on. Na paima syuting do hami Wiro Sableng 212 jilid 5. I do persiapan do sonari on na sai boto ho. Bereng ma annon. Eh, loak, na ieteng ho do haru demo i Jakarta on pake jilid-jilidan segala. Hita 102 do i Medan, alai tor mantap. Iakui do hita satu pusat. Ai molo kampak 212 na jolo do i, sonari hita Piso Paragat 102. Molo hatam sonari selangit, annon honorna ndang adong, sama aja dengan bohong. Tenang ma ho. Ai marhuae do hamu na dua holan na mangkata-hatai sian nangkaning. Ho Birong, ingot, antuhi batu i godang-godang asa kuat ho, asa boi annon ho dohot syuting di 212. Au do tong pemeran ni aktor utama ni 212 annon. Ai boi do tong au habang, boi do au menghilang antong. Ah, molo dibege hamu i ma Sialogo Tampubolon, au ma tong i, Sialogo Tampubolon au ma i, na boi menghilang. Ah, boi do tong au. Boi do tong muse hurombak, huroba jolma gabe harimau. Ah, boi do tong berengonmuna. Manang ho ma jo hubaen jo pisang, ho ma jo hubaen jo, asa hubaen ho gabe harimau. Bersedia do ho asa tates sonari? Ndang olo, Ompu. On ma tabasna. Bim sala bim, kebal hantu, kebal manusia. Asalmu jadi harimau, awas kanalmu dan kirimu. Berjalan kau langkahi kuburan. Kalau engkau berjumpa dengan orang tua berjubah hitam, jauhkan bahwa itulah musuh kita. Tetapi kalau engkau berjumpa dengan orang tua berjubah putih, hormat sujud minta pertolongan bahwa itulah maha guru kita. Jadi-jadian ni mata ni ari, uti-utian ni mata ni bulan, hamatean ni sibadaga dohot manuk na bontar, si gayung putih, si gayung merah, si bawang putih, si bawang merah, mat segala bisa. Molo porlu do hamu na dua, boi do hulemparhon sonari sian on marleong-leong sahat tu Garoga. I ma sai boto hamu. Berarti datu do tulang ate? Ndang datu au. Alai on nidokkonna Sialogo Tampubolon, dibakar tidak mempan, direndam tidak basah. Hebat do tulang bah. Bah, daripada sai angka pe tulang kehebatan ni tulang on, tu Batak Channel 8 ma hita tulang. Marlomba-lomba do angka channel mambaen au naeng artis. Alai sude da artis dunia maya do sude. Tabi ma jo tulang, pinda nama au tu Batak Channel 8, alana dison so niboto andigan iba gabe artis. Holan mangantup batu do au disuru hamu tiap ari.